Rohmu yang semua penderitaan, Tuhan, dan Kau terima penyaliban hanya untuk keselamatan kami, anak-anak-Mu, ya Tuhan. Bapa, di dalam kondisi seperti saat ini, di tengah-tengah pandemi COVID-19, kami memohon, Tuhan, pertolongan Tuhan yang menguatkan kami, seperti Engkau telah menjadi terlebih dahulu, Tuhan. Bantu kami untuk kami menjadi melihat teladan apa yang telah Kau lakukan. Jangan kondisi ini, Tuhan, menjadi alasan kami untuk menjauh daripada-Mu. Berikan kekuatan kepada kami, Bapa, untuk kami bisa lebih kuat lagi menjalaninya. Biarlah, Tuhan, dari segala pertolongan-Mu datang. Dan untuk semua yang bertugas, Tuhan, di pagi hari ini, soundman, kameramen, organis, song leader, baik pun untuk liturgis, biarlah Engkau berkati semua, Tuhan, agar semua bisa berjalan dengan baik sesuai dengan tugas kami masing-masing, Bapa, sehingga ibadah ini bisa berjalan dengan baik dan nama-Mu dipermuliakan. Kami serahkan juga semua alat-alat yang digunakan, Tuhan, kamera, sound speaker, dan segala sesuatunya, Tuhan, Kau berkati. Jauhkan dari halangan-halangan, Tuhan, agar kami bisa berjalan dengan juga maksimal. Kami tidak lupa berdoa untuk pendeta kami yang menyampaikan firman-Mu, Tuhan. Biarlah, Tuhan, Kau yang berkati pendeta kami segala persiapan yang dilakukan, Tuhan. Sehingga, Bapa, firman-Mu yang ingin Kau sampaikan kepada kami semua jemaat GBKP Runggun Denpasar, baik kami yang ada di tempat ini, Tuhan, ataupun di rumah kami masing-masing, di rumah jemaat kami masing-masing. Engkau jangkau kami, Tuhan, ke dalam hati kami, Tuhan, agar firman-Mu bisa tertanam, tumbuh dan berbuah di dalam kehidupan kami, terkhusus dalam kondisi ini, ya Bapa. Terima kasih, Tuhan. Kami serahkan ibadah kami ini dari awal, pertengahan hingga akhirnya. Biarlah Roh Kudus yang menguasai hati dan pikiran kami, dan hanya nama-Mu saja dipermuliakan. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Mejuah-juah man banta, perpulungen si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna merayaken kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih ku Surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen, janah i bas paksana pepagi bengket me kita ku Surga. E me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh muse kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si jadi geluhta, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kiniersadan ras Dibata. Dage, arah perayaan enda, ate Dibata petetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Mari kita rende untuk ngenai ibadah enda i bas Kitab Ende-endenta nomor 127, 1 seh 2. Mari sibenaken kebaktin enda. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo nangkih ku Surga, i bas gelar Kesah Si Badia, si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e, iangkat Ia ku Surga. Lukas 24 ayat 51. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ngendeken Kitap Ende-enden 149. Perpulungen banci kam kundul. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Yesus. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta arah ende-endenta, Kitap Ende-enden 243. kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa, isikapkenNa pe Surga jadi inganta sada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Paksa teneng sibenaken. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh, ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh Kristus. Paksa teneng sibenaken. Marilah, siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 390. Perpulungen sabancina, mari radu ras kita kerina tedis. Sibegiken berita si petetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa. Sebab Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang. Reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang, labo Kukataken bage man bandu." Johanes 14 ayat 2. Sipuji Tuhan petetap ukurta arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 75 ayat 1 ras 3. Banci kam kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si terbuat i bas Heber 11, menaken ayat 1 seh 6. Heber 11 ayat 1 seh 6, kuogeken man banta kerina. Erkiniteken man Dibata. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la idah. Erkiteken kinitekenna kalak si nuria ipujiken Dibata. Erkiteken tek man Dibata kap maka siangka kerina si nasa lit Dibata si njadikenca arah kataNa, kerina si teridah ijadikenNa i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abil man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen perbahan ia tek, dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur, sebab ialoken Dibata persembahenna. Erkiteken tek, maka ngerana denga ia genduari, aminna pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Enoh man Dibata, maka la ia mate, tapi ia iangkat ku Dibata, janah ise pe la ngasup njumpai ia, sabap ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat maka ope denga Enoh iangkat, enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiniteken. Sebab kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Seh i jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari, sope si dengkehken Kata Dibata, ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas paksa enda Bapa, pulung ka kami i bas gereja, bage pe tengah jabu-jabu kami sekala-sekala, guna ngikuti kebaktin peringeti wari kenangkihen Tuhan kami Yesus Kristus ku Surga. Bapa si ni Surga, tuhu Bapa, tempa-tempa, lanai inget kami pe maka wari sendah enda ndai arusna kami mperingeti wari raya kekristenen i belang-belang doni enda. Tapi kerna kondisi si bagenda rupana. Tapi bage gia Bapa, la ngkurangi kebadian kebaktin, la ngkurangi pengataken bujur kami enda idalanken kami alu tutus, enda iikuti kami alu mehuli, seh maka Kata Dibata pe si kentisik nari ipeseh kemahenNdu, banci tuhu-tuhu mpegegehi kiniteken kami kerina anak-anakNdu. E makana Kam dage si nampati kemahenNdu pe Bapa, lanai banci pe mpeseh Kata Dibata bagi si ngena ate Tuhan, bage pe kerina perpulungen Tuhan i ja pe ringan bas paksa enda. Tuhan si ngkuasaisa gelahna tuhu-tuhu banci pe seh Kata Dibata enda man bana sekala-sekala. Bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Si jadi bahan renungenta ibuat i bas Markus 16 ayat 14 seh ku ayat 20. Injil Markus 16 ayat 14 seh ku ayat 20. Iogeken kami man banta. Jesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak. Dungna, Jesus ncidahken bana man ajar-ajar si 11 kalak. Asum ia paksa man kerina. Ipandang Jesus ia kerina sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana, e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru, adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Seh i jenda kerna pengogen Kata Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Si erkiniteken, erkiniteken ertina bagi bas pengogenta i bas kitab Heber ndai e me, tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la iidah. Enda me erkiniteken, tek kerna kai si iarapken kita, tek kerna si la siidah. Enda me artina erkiniteken. Ya. Tuhu nge Tuhan Yesus e iangkat ku surga, tuhu nge Tuhan e nangkih ku surga. La lit sada pe kita si menyaksikenca e secara langsung, siaran langsung kerna kenangkihen Tuhan Yesus ku surga e. E maka adi isungkun kita, tek nge kita bahwa Tuhan e tuhu-tuhu nangkih ku surga. Janari e siidah, siidah kin peristiwa e. Ya. Uga jabapta perpulungen Tuhan kerina? Jabapta, kita tek. La pe siidah, tapi tek kita. Lit pengarapenta kerna surga, e maka tek kita. Sebab bage isaksiken Pustaka Si Badia, janah tek kita kerna si e. Bage me jabapenta, bage me jabapta adina isungkun kita kerna kenangkihen Tuhan Yesus ku surga e. Erkiniteken kita, beriman kita. Erkiniteken ertina e me tek nandangi kai si iarapken, tek kerna kai si la siidah. Kai si iarapken kita, kai si la idah kita, tek kita kerna si e. E ertina erkiniteken, beriman. Kerna Tuhan Yesus nangkih ku surga, kerna kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, la sada pe kita si ngidahsa. Kerna keberadaan surga, la sada pe kita ngidahsa, tapi siarapken. E maka adina tuhu kin Tuhan Yesus e nangkih ku surga, adi penungkunen enda isehken man banta, e maka uga arus jabapta? Jabapta arus e mekap tuhu. Siidah kin e? La siidah. Tapi tandana kita erkiniteken tek kita. Sieteh kin surga e lit ntah lang? Tapi adi erpengarapen kita kerna surga pepagi, e ertina kita erkiniteken. Kematen, kebangkiten, ras kenangkihen Tuhan Yesus e, e mekap sada peristiwa si la siidah, la lit sada pe manusia si nggeluh si genduari enda si menyaksiken enda. Ya. Tapi peristiwa e seharusna enda meneguhken imanta, mpeteguhi kinitekenta. Ya. Peristiwa kematen, kebangkiten ras kenangkihen Tuhan Yesus ku surga e arusna jadi peristiwa si meneguhkan iman, si mpeteguhi kinitekenta kita kalak Kristen. Sope Yesus nangkih ku surga, icidahkenNa diriNa man ajar-ajarNa si paksa si e i bas kondisi mbiar, ragu-ragu, bage pe mungkin la tek kerna berita kekeken Yesus i bas si mate nari. Ya, adi bas Pustaka Si Jadi Pengogen ndai ikataken i je, mersik ukur ajar-ajar. Ketidakpercayaan dan kedegilan hati mereka dalam bahasa Indonesia. Mersik ukurna, la ia tek, tidak percaya, degil hatinya. Em situasi ajar-ajar. Bage me respon ajar-ajar kerna kekeken Tuhan. Ya, la ia tek. Si maba berita e me kap Maria Magdalena, diberu si pernah ipelawes Yesus pitu setan i bas ia nari, tercatat i bas Markus 16 ayat 9 seh 11. Ya. Enda me si ituriken i bas pengogen khotbahta ndai. Mari si nina alu manjar-anjar. Engkai maka ajar-ajar la tek? Engkai maka ajar-ajar mersik ukurna? Si pertama lebe, maka i bas pandangan ajar-ajar si maba berita kurang kredibilitasna. Ya, kurang kredibilitas, mungkin e si erbahanca la ia tek. Diberu ka kap Maria Magdalena enda, diberu enda ianggap sebagai labo ikira pe. Ya. Labo ikira diberu. Si jadi saksi la banci diberu. Kurang ipercayai diberu paksa si ndai. Ya, bahkan ikatakenna ia kapna nipi-nipin. Ia kapna nipi-nipin Maria Magdalena. Bahkan mungkin kerna ia pernah kerasuken. Seh makana kredibilitasna sebagai pembawa berita, sebagai saksi, la iteki. Ya. Mungkin enda hal si pertama si erbahanca ajar-ajar la tek kerna kekeken Tuhan Yesus. E maka si peduaken kerna kekecewaan. Sebab ajar-ajar ngarapken Yesus jadi pemimpin dunia, ndatken perlakuan, ndatken hukumen si paling hina i bas zamanna. Kecewa. Ya, kecewa ia. Ya, mungkin enda ka pe kita pe rusur merasaken si enda. Ya, kecewa kita seh makana la lit kinitekenta i bas kekecewaan. Enda ka pe mungkin si ialami ajar-ajar. Kecewa ia, arapkenna ia ndai jadi petinggi. Tapi dungna Yesus si iikut-ikutna isalibken. Si peteluken engkai maka kurang kiniteken ajar-ajar. Mbiar ia. Mbiar ia nandangi pemimpin si ngukum Yesus, bage pe mbiar ia kerna pandangen jelma si nterem. Kebiaren enda erbahanca turah kinilateken. Mbiar. Si peempatken, em kap ban cedana atena. Ceda kal ate ajar-ajar kerna kematen Tuhan Yesus. Ceda kal atena. Fokus ia ku bas kematen Yesus, seh maka lupa ia kerna kai si ikataken Yesus kerna kekekenna i bas wari si peteluken. Ya. Lanai iingetna, tertutup mata perukurenna kerna kai si ituriken Yesus kerna kekekenna i bas wari si peteluken. Ya. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Enda me empat hal si mungkin banci ipeseh kami. Engkai maka ajar-ajar enda la tek? Ya, la tek. Dan mungkin enda ka pe si terjadi man banta. Ya. Kurang siakap kredibilitas si pembawa berita. Kurang kita menghormati serayan Tuhan. Kurang kita menghargai, ya, kredibilitas kalak pandita, kalak pertua diaken emeritus. Seh maka lanai kita tek kerna berita ntah pe kata Dibata si iajarkenna. Kecewa kita kerna doni enda. Kecewa kita kerna anak jabunta. Kecewa kita kerna pendahinta. Janah e erbahanca kita la tek. Bage pe kebiaren. Mbiar kerna masa depan, mbiar kerna si erkuasa, mbiar kerna mayoritas. Kebiaren enda pe dungna erbahanca la kita erkiniteken. Bage pe ceda ateta. Ya, kecedaan ateta enda pe banci menutup mata kinitekenta. Ceda ateta itadingken kekelengenta, keluarga si ikelengi kita. Ceda ateta la erdalan pendahinta alu ntah pe usahanta. Ceda ateta pengkebet anak-anak la bagi ukur. Kecedaan ate engkuasai kita, seh maka tertutup mata kinitekenta. E maka i bas wari sendah enda, i bas wari kita peringeti wari kenangkihen Tuhan Yesus. Ola sempat kerina situasi enda ndai erbahanca urak kinitekenta, erbahanca lanai kita tek, tapi tetaplah erkiniteken man Tuhan. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, saksi kerna kinikeken Tuhan Yesus melala i jenda tercatat i bas Pustaka Si Badia. Icatat kami 10 hal i jenda, 10 peristiwa si jadi si menyaksiken kerna kinikeken ras kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. Si pertama e me kap Maria Magdalena. Ya. Ia menjadi saksi i bas kinikeken Tuhan Yesus. Si peduaken e me kap diberu-diberu si berkat ku kuburen. Pagi-pagi lampas isaksikenna kerna kinikeken Tuhan enda. Bage pe piga-piga kali Tuhan Yesus ncidahken diriNa man ajar-ajarNa, gelahna banci ajar-ajarNa kerina jadi saksi kerna kinikekenNa, terus kari jadi saksi ku bas kenangkihenNa ku surga. E me kap Petrus, dua kalak ajar-ajar i bas perdalinen i ku Emaus, 10 ajar-ajar, la i je Tomas. Bage pe 11 ajar-ajar, i je pe enggo lit tambahna Tomas. Bage pe ituriken kerna ajar-ajar i Dano Galilea jumpa ras Yesus. Bage pe secara khusus Yesus ncidahken diriNa man Jakobus. Bage pe ajar-ajar i Jerusalem, paksa pulung ia icidahken Yesus diriNa. Bage pe si terakhir, ajar-ajar i Uruk Saitun, sekaligus ajar-ajar enda menyaksiken kerna kekeken Tuhan, sekaligus ka pe ia menyaksiken kerna kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. I bas pengogenta ndai makana ajar-ajar itegur la lit kinitekenna, la ia tek nandangi kesaksin kerna kinikeken Tuhan. Tapi iogeken kami man banta ayat Yohanes 20 ayat 29 bagenda nina. Kata Yesus kepadanya, "Karena engkau telah melihat Aku, maka engkau percaya. Berbahagialah mereka yang tidak melihat namun percaya." Perkataan Tuhan Yesus man Tomas. Ya. Berbahagialah mereka yang tidak melihat namun percaya. E maka kita me kalak si berbahagia genduari enda, perpulungen Tuhan. La siidah, tapi tek kita. E maka kita me si berbahagiana. Ya. Sejak kenangkihen Tuhan Yesus, ya, ajar-ajar si menyaksiken kenangkihen Tuhan Yesus ras kekeken Tuhan Yesus. Lanai sada pe kalak Kristen ngidah situasi enda si nggeluh genduari enda. Ya, e maka kita kalak Kristen memakai bukti yang ada. Memakai bukti yang ada, yaitu Kitab Suci. Kita memakai bukti yang ada, e maka saksi mata gereja sepanjang masa. E maka Pustaka Si Badia. Bage pe secara khusus, bukti si paling banci siteki e mekap. Pengalaman pribadita dalam beriman. Pengalaman pribadinta perpulungen Tuhan kerina i bas erkiniteken. Tanpa benar-benar menyaksikan, tanpa benar-benar melihat siaran langsung, tapi kita percaya, tapi kita mengimani kenaikan Tuhan Yesus ke surga. Ya, untuk apa Tuhan Yesus naik ke surga? Untuk mempersiapkan tempat bagi kita di surga kelak. Ai nge makana Tuhan Yesus e nangkih ku surga, guna nikapken ingan man banta i surga. Surga enda pengharapenta, tek kita. Tandana kita erkiniteken, tandana kita beriman. Si iarapken kita e mekap surga. Surga enda menjadi tujuan akhir hidup orang percaya. Firdaus, paradeiso, paradise, tempat yang sangat indah, enda menjadi pengharapenta. Adi ayat 16 ndai ikataken i bas pengogenta, ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi. Si tek terkelin artina masuk surga. Ya. Iterusken, tapi ise si la tek ia pagi iukum, si la tek iukum berarti masuk neraka. Enda me si isediaken Tuhan man kalak si tek, surga, terkelin. Ilustrasi sederhana kerna surga ras neraka, kerna mungkin banci sipahami kai si isikapken Tuhan e man banta. Lit penungkunen sekalak nandangi Dibata, isungkunna, "Tuhan, tuduhken dage man bangku, uga kin surga e, uga kin neraka e," nina. E maka i bas ilustrasi enda ituriken. E maka ibabai Tuhan me sekalak jelma enda ndai. Icidahkenna 10 kalak kundul mengelilingi sada meja makan. I tengah meja e tersedia makanan si lezat. 10 kalak enda ia njemak sendok si seh kal gedangna, gedangna 2 meter bali ras belang meja e. Tapi 10 kalak si kundul mengelilingi meja alu njemak sendok si gedang, alu menghadapi hidangan yang lezat. Kerina si 10 kalak enda teridah kurang gizi. Ya. Kertang kal kerina kurang gizina si 10 kalak enda. Sebab kerina 10 kalak enda berusaha memasukkan makanan yang di atas meja ke dalam mulut masing-masing alu sendok si gedang e. Tentu la banci. Tentu susah. Sebab 10 kalak enda sibuk mengusahakan si e kerina, dungna la ia man-man. La ia man-man, kertang, lehen, lumben. Ya. Enda me neraka, nina Tuhan. E maka ibabai Tuhan ka me sekalak ndai ku sada ingan. I bas ingan e situasi persis, 10 kalak mengelilingi meja makan si terhidang hidangan lezat alu njemak sendok si gedang. Ya. Tapi kerina kalak si kundul ndai sukacita, meriah ukurna, dagingna sehat, berisi kerina. Sebab si 10 kalak ndai man alu entabeh, alu menyuapi, ya, saling suap. Asa gedang sendok ndai isuapna si arah lebena. E makana kerina ia man entabeh idangan si lezat ndai seh ngasa besurna. Sampai kenyang mereka makan karena mereka saling menyuapi dengan sendok yang panjang tadi. Enda me surga, nina Tuhan. Enda me surga. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Alu sederhana enda ituriken uga situasi surga ras neraka. Ya. Surga enda ketika semua orang bisa saling berbagi, bisa saling bermanfaat satu terhadap yang lain. Janah neraka enda mekap ketika kita memikirkan diri kita sendiri saja. Siapa si iarapken kita? Si tek, si terkelin kita, denggo masuk surga. Tentu si iarapken kita e mekap i ja kita banci kundul i meja makan, janah man asa besurna. Ya. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Si iarapken kita i bas kenangkihen Tuhan Yesus, Ia nikapken surga man banta, Ia nikapken ingan man banta. Tapi mari siupayaken, latihen kita lebe, latihen hidup di surga kita, sebab surga adalah ingan senang, sebab surga adalah tempat di mana tidak ada rasa sakit, tidak ada perselisihan. Mengapa kita tidak upayakan supaya surga itu nyata dulu dalam kehidupan kita? Ya. Maka bagi ilustrasi ndai, uga kita gelah nggeluh senang, tentu saling membantu kita. Ya. Uga kita gelah geluh i surga, bage me siupayaken i doni enda. Tentu adi rubat kita ndehara ras perbulangen, nanamna bagi neraka e me bage. Adi la kapndu megiken ajar anak-anak, rumah enda kam nanamna bagi neraka e. Adi la kapndu ersada arih, nanamna bagi neraka e. E maka perpulungen si kelengi Tuhan. Enda me si man upayanta. Kenca Tuhan Yesus nangkih ku surga, si man upayankenta e me kap mengusahakan, menghadirkan surga i doni enda, sope kita bengket ku bas surga si tuhu-tuhu si enggo isikapken Tuhan Yesus man banta. E maka ayat 15 iogiken kami bas pengogenta enda ndai. Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Laweslah siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia." Beritaken Berita Si Meriah, nyataken, ya, nyataken kinitekenta i babo doni enda. Yesus nangkih ku surga, nikapken ingan man banta. Janah i bas kita ertima, mari senantiasa erberita Berita Si Meriah untuk kita bisa melatih hidup kita supaya kita layak kelak hidup di surga bersama-sama Tuhan Yesus. I doni enda mbue kesusahen. I doni enda melala perkara si la bagi ukurta, melala perkara si la siangka. Ya. Tapi tek kita pengarapenta e me kap surga ingan senang. E makana pengajuk kami man banta senina enda, i doni ras i surga senanglah lalap sibahan. Ya, i doni enda walau pe mbue kesusahan, mari kita sisampat-sampaten. Gelahna i doni enda kita senang, denggo pe pagi sialoken ka surga i bas Dibata nari. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, isehken kami bujur man bandu. I bas paksa enda enggo ialoken kami kata Dibata, ajarindu kami makekenca i bas kegeluhen kami, kerna ula kami la tek man Dibata, gelah tetap kami erpengarapen nandangi ingan si isikapken Dibata i bas kenangkihenNa ku surga e. Ajarindu kami, Bapa, alu penampat Kesah Si Badia, kata Tuhan la sia-sia, tapi tek kami enda banci tuhu-tuhu nampati kami dingen pegegehi kiniteken kami pe. Bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari, tedis kita kerina. Radu ras dage, siakuken kinitekenta ninta dage sekala-sekala. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi Kesah Si Badia, tubidor si ngunda-ngunda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si nanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Nangkih ku Surga, perkundulna kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada Gereja si Badia, persadan kalak si pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta nina bagenda, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Roma 12 ayat 2. Tupung si endesken persembahenta sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 256. Mari ersikap kita sipenangkih toto persembahan bage pe syafaatta man Dibata, masing-masing kita lebe ertoto kerna pergumulenta sekala-sekala. Mari ras kita ertoto. Mari sipersada totonta. Bapa si ni Surga, isembah ipuji kami Kam, Tuhan. Jadi kataken kami bujur man bandu, Tuhan. Seh i bas paksa enda tetap denga kami lit i bas kondisi mejuah-juah kerina. Nafas kegeluhen iberekenNdu denga man kami, Bapa. Tandana keleng denga kap ateNdu kami kerinana, Tuhan. I bas paksa enda Bapa raduken perpulungen Tuhan, kami ikut muat bagin i bas kebaktin, guna mperingeti Tuhan kami Yesus Kristus nangkih ku Surga, guna nikapken ingan man kami. E maka pengasupNdu kami, gelar teguhna kiniteken kami arah kami ngikuti kebaktin enda Bapa. Bage pe Bapa, secara khusus pe itotoken kami, kerna keberadaan kegeluhen kami kerina perpulungen Tuhan i GBKP Denpasar enda. Kam si mpersadaken kami bas persekutuan kami, si lebih nteguh, si lebih erat i bas wari-wari si reh enda. Banci pe ertambah-tambahna keleng ate kami sada ras si debanna. I bas kami ndalani kegeluhen nggeluh berjemaat, Bapa, ajarindu kami gelahna saling peduli, sikeleng-kelengen, bage pe tuhu-tuhu banci ncidahken kemulian Dibata i bas kegeluhen kami, i bas jemaatNdu GBKP Denpasar enda. Pasu-pasundu serayan pendita pertua diaken emeritus, rikut ras kerina keluarga, gelah kerina kami serayanNdu enda pe tuhu-tuhu banci ngelakoken si ngena ate Dibata. Jadi teladan man kerina perpulungen bage pe tetap alu meteruk ukur melayani perpulungenNdu sada persada, alu cara si genduari enda si mengharusken kami melayani secara jarak jauh. Sampatindu kami serayanNdu gelahna tuhu-tuhu banci ncidahken kami kepedulian kami, perhatian kami nandangi kerina perpulungenNdu sada persada. Bage pe Bapa perpulungen Tuhan, itotoken kami kerinana Tuhan. Kam si masu-masusa gelahna tuhu-tuhu pe turah ukurna kerina metedeh guna bersekutu radu ras kami. Walau pe carana secara online, secara jarak jauh Bapa, tapi tuhu-tuhu jemaatNdu kerina rindu jamahen Tuhan melalui pelayanan kami i GBKP Denpasar enda. E maka bereken Kam ukur si metedeh guna bersekutu man kerina perpulungen Tuhan, gelahna banci buatna baginna i bas kerina metode-metode ibadah bagi si enggo iaturken i tengah-tengah runggun enda. Bage pe jabu-jabu kalak Kristen kerina perpulungenNdu, anak-anak kami Permata, sekolah minggu i ja pe genduari enda itotoken kami Bapa. Bereken Kam dame sejahteraNdu, kiniteken si nteguh, terlebih-lebih kesehatan i bas daging kulana. Terutama i bas situasi pandemi bagenda Bapa, itotoken kami, Kam si njaga lindungi kerina perpulungenNdu, si mpedauhsa kerina kuasa sakit pinakit virus C19 enda. Jaga lindungindu Bapa, gelah tetap sehat kami Bapa, tetap mejuah-juah. Rikut pe bereken Kam ukur si patuh, si disiplin man kami. Seh maka banci ikutken kami kai si jadi anjuren pemerintah. Ijaga kami diri kami tetap sehat, tetap bersih, tetap banci pe njagai kesehatan kami i bas kami ndalani kegeluhen, seh maka ndauh me kuasa sakit pinakit e i bas kami kerina anak-anak Tuhan. Bage pe Bapa itotoken kami, pemerintah si berusaha erbahan kebijakan-kebijakan guna menyelesaikan peredaran virus enda. Kam si nampatisa gelah ertutus ate ia kerina ndahiken tugas tanggung jawabna. Kerina para medis si genduari enda berjuang itotoken kami, gelahna ia pe sehat mejuah-juah, tetap banci pe idalankenna tugas tanggung jawabna alu mehuli. Rikut keluargana pe ibereken Kam kengasupen ras kesabaren guna banci mendukung kerina para medis i bas ndahiken tugasna. Rikut pe Bapa itotoken kami, kerina kami rakyat Indonesia enda, Kam si mereken ketertiben ras ukur si nggit guna iatur alu mehuli, guna banci pe situasi enda banci segera berlalu. La ngenca kami Indonesia enda, tapi seluruh doni enda si berjuang. Kam Bapa si nampatisa gelahna kerina umat manusia banci berhikmat bijaksana, seh maka la kami italuken virus enda, tapi banci alu hikmat si reh i bas Dibata nari italuken kami virus enda pe. Bapa si ni Surga, bage pe itotoken kami, kerna usaha ras pendahin perpulungen Tuhan kerina. Kam Bapa si masu-masu searah usaha ras pendahin si idalanken jemaatNdu sada persada. Ipepaler Dibata pasu-pasu rezeki si banci encukupken kerina keperlun kebutuhen kami sehari-hari, Bapa. Tek kami makana Dibata si sembah kami e Dibata si bayak. E makana tuhu-tuhu ipeliharaNdu perpulungenNdu sada persada, Tuhan. IcukupkenNdu, Tuhan, kerina keperlun kebutuhen kegeluhen kami anak-anakNdu. Bapa si ni Surga, i bas pendidiken anak-anak kami si kuliah, si sekolah, anak sekolah minggu Permata, pasu-pasuNdu pe Tuhan, kerna i bas sistem pendidikan si genduari enda pe ngasup anak-anak kami enda kerina ndalanisa ras ngalokensa, seh makana i bas waktuna pepagi iraihna ka kai si jadi cita-citana, Bapa. Tuhan Yesus, bage pe kai si enggo ipersembahken kami ndai bas paksa enda ipasu-pasuNdu Tuhan. Gelah persembahen kami enda jadi persembahen si merim i lebe-lebe Dibata, ipakeken guna jadi alat pelayanen kami, guna banci pe mpebelangken Berita Si Meriah arah gerejaNdu GBKP enda. Tuhan, mekuah ateNdu pe Tuhan Yesus, iendesken kami kegeluhen kami, iendesken kami pelayanen kami, sura-sura kami ku bas tanNdu si badia saja. Bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. I bas pendungi kebaktinta enda, mari iundang kami perpulungen tedis kam kerina. Mari sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Yesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh ku kedungen jaman. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa. E maka mari sipegegehi ka perpadanenta enda, adu-adu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 295. ertoto kita bagi si enggo iajarken Tuhanta Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu perbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bere man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Kam enggo idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia, jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahkenNa man bandu. Guna si e, guna mpegegehi kita ndahiken kai si ngena ate Dibata, mari dage sialoken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Iya, untuk ibadah di hari ini, memperingati hari kenaikan Tuhan Yesus sudah selesai. Sebelum kita mengakhiri, kita berdoa masing-masing. Amin. Iya, njuah-njuah man banta kerina perpulungen i ja pe kita ringan. Enda, melalui kesempatan enda, ipemetehken kami man banta kerina berkaitan ras pekan doa. Jadi, sope langa silakoken pekan doa, e maka pribadi kita bas keluargata masing-masing, bage pe anak-anakta Permata, silakoken nge pra pekan doa, enda kari silakoken 3 wari berturut-turut, dekahna imulai bas wari Jumat nari. Setabi bas sendah nari, Kamis, Jumat, Sabtu. Pra pekan doa, 3 wari dekahna, silakoken i bas pribadi kita masing-masing, enda la ipedalan kari persembahen. Tapi bas wari Minggu kari silakoken nge sada minggu dekahna, silakoken kari pekan doa enda kari radu ras kita kerina kari ngikutisa i bas klasista nari. Enda momo man banta kerina, gelah kita sari meteh bage pe si kataken man tamanta si deban. Bujur ras mejuah-juah, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur.